El presidente de Tabacuba, Manuel Marino Murillo Jorge, afirmó en un reportaje del Noticiero Nacional de Televisión que su grupo empresarial busca mejorar las condiciones de vida de los productores y trabajadores del tabaco, sin hacer referencia alguna a la necesidad de incrementar los salarios. La actual campaña tabacalera cubre unas 15.000 hectáreas con una proyección de más de 80 millones de tabacos, de los que más de 70 millones se exportarán. A pesar de generar millones para la economía, los trabajadores enfrentan altos costos por insumos y dependen de precarias condiciones energéticas. Murillo Jorge mencionó la comprensión hacia los campesinos en plena crisis energética y problemas productivos por desastres meteorológicos, pero no se concluyeron mejoras salariales. La contradicción entre la riqueza que produce el tabaco y la pobreza de sus productores es un asunto cada vez más evidente. ¿Es suficiente la promesa de mejorar las condiciones de vida sin abordar salarios dignos en Tabacuba? La realidad muestra un contraste entre las riquezas del tabaco y las dificultades de sus trabajadores. ¿Qué opinas tú? Comenta y comparte este video, haz like y envíalo a tus amigos. Síguenos en todas nuestras redes sociales, somos Cibercuba, la voz digital de los cubanos.